Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa on Rempopo FM. Tikadali malawi momuno angakhale tamva zonoti kuchiponde kuli ma CID ochuluka, kula polisi ochuluka amene akungana kunena kuti musalole kuti Ntanywa atuluke mdziko muno. Ndipo tamva zonena kuti kumchinji kupoda kuli security yokwana kwambiri, komanso tikamva pamwanzapo ndesi security yake koma kwafusa anthu onsewo muli ndi chithunzi cha Comrade Ntanywa aliyense akuti tilibe chithunzi cha Comrade Ntanywa. Nde munthuyo mumugwira bwanji pamene chithunzi chake icho mulibe? Funso loyamba ndi limenelo. Inetu ndinabwera pa ndege, komanso ndipita pa ndege, ndimawa ndikwera ndege, ndiponso ndikutumiziraninso ni chithunzi ndili pa airport mpakaso kumene ndikupita ndikakutumiziraninso passport yanga ndidadindisa pakamuzu International Airport, komanso ndikuyidindisaso pakamuzuso International Airport. Enda Malawi ndikutumizirani zitindo, ndikutumizirani. This is Comrade Ntanywa on Rempopo FM. Ife tinatumizidwa kuti tizagwire ntchito yopulumutsa dziko la Malawi. Angakhale apolisi awawa akutisakawa, ma CID awawa akutisakawa, ifeyo ndife ampulumutsi awo. Afune asafune, no matter what, ife tikuyendera zonena kuti Malawi wina aliyense apulumuke. Kaya akutisakawa ndakukasiya, kanda kwa Malembo, kanda kumbavi, kanda kwa Mbwatalika, we don't mind. Ife chimene tikufuna tipulumutse dziko la Malawi. Ka inuyo amene muli kwa maguje ni kuchiponde kuboda, kama machoka kunchisi kumalomo, koma ineyo ngati Malawi ndili apa kupulumutsa dziko la Malawi. So you are wasting your time kukhala kumeneko malomo noti mugwire ntchito zanu. You know what? The time Ken Karingoma was sending you to go that side, I was taking my wine in Capital Hotel. Inumkupshandizoa Oirobi, I'm relaxing myself. I'm not Ben Longe. Ine sosauka, ine simpawi, komandimata kunena kuti ndindi 20 randi, ndindi 100 kwacha, koma ndikhoza kuchita provide banja langa, komanso I can manage to help someone amene anganoti Comrade Ntanywa kunyumbaku ine ndikusowa chakuti I can manage. Pamene mtsogoleri wa dziko la Malawi, he cannot manage what I'm doing. I drive, I go all the way from Namibia kubera ku Malawi,
kuzathandiza anthu okudya chiteze. President wa mtunthu, chipani cha mtunthu cha MCP chili chikhalire apo. President wanyamuka kupita kuunga, ine ndanyamukanso nane ku Namibia kuyenda kubwera ku Malawi kuzathandiza anthu amene akudya chiteze. Nde olo titanena kuti mawa tivotere between Comrade Ntanyiwa ndi Lazarus Chakwera, anthu avotera ndani? Definitely avotera Comrade Ntanyiwa, chifukwa ine ndachoka kumene ndimakhala ntamva zonena kuti anthu akumva njala ndikupita kukapasa chokudya. Wina akukhala mziko momwemo wamva zonena kuti kumachinga anthu akuvutika, iye akukwera ndege akupita ku America. Mukona kusiyana kwake ndi kumeneko. So tikhoza kumamsaka munthu amene aliwo angapindulire dziko la Malawi. So this message, this special, I will call myself special message to all you CIDs amene muli ku Chiponde, muli ku Mchinji, muli ku Mloza, ku border. You are just wasting your time because you are there. If I can ask you, can you manage to help one of the people in your family? You tell me that we can't manage because we can't afford it. Now, mukupita kumene kuja kumaka mchingira muntu amene he can afford to help one of your family. And ma CID amene muli ku Chiponde, ma CID amene muli ku Mchinji, amene muli pa border, ndimafuna mupeze nambala yanga imene ndikupaseni mawa. Ngati muli ndi azibale anu amene akusowa thandizo, akulephera kupita ku school, I will provide them to go to school. Ngati muli ndi azibale anu akulephera kupereka school fees ya ku university, ineyo ndikuthandizani apite ku university akapeze maphunziro okwana, koma osati muzindisaka ineyo. Kundisaka ineyo sikukupindulirani. Komanso ngatiso inuyo mukufuna kunena kuti each and every week ndisikutumizirani 20,000, 50,000 isithandiza pabanja panu, I can manage. Rather than kukagwirira ntchito someone who is a crook. Lazarus Chakwera is a crook. I'm saying Lazarus Chakwera is a crook. Sangapindulira Malawi. Whatever he's doing, akupindula ndiyeyo. Ino amene mukutumidwa kumapita kumene kundi Kenneth Kalengoma, Richard Chimwendo Banda, Kunkuyu, you are just wasting your time. You cannot manage to catch me, and I'm telling you, and I want to repeat, mukamachoka mabanja anu kunena kuti tikufuna tikamugwire Comrade Ntanyiwa, muzauza kumpumba kwanu akubanja kwanu kunena kuti we don't know, kunena kuti tibwera kuno ndi moyo kapena sitibwera kuno ndi moyo. Ineyo sindine mwana, ndikudziwa zonena kuti boma la Malawi likundisaka everywhere. Nalitu pa Capital Hotel. Ku Capital Hotel aliyese amasechedwa. Koma ine ndatuluka panja kukakwera galimoto yanga ndikunyamuka. Ndipo ndanyamuka ndapita kuzomba, ndikuuzani zonse zimene zinachitika kuzomba. Ndafika kumeneko china chilichonse chabwinobwino. Ndalowa mu Kobe Barracks, ndacheza. Asilikali andilandira bwino, ndipo ndifuna ndikuthokozeni asilikali nonse am Kobe Barracks kunena kuti chikondi chimene mwandionesera ineyo sindimayembekezera. Ndalowa mu Kobe Barracks, ndacheza ndiwina aliyese, endi ndawuzanso kunena kuti am Comrade Ntanyiwa. Lazarus Chakwera mogwirizana ndi komanda wa army Apiri ka deputy mukhoza kufusa ku barracks iko, anyamata akhoza kukuuzani, akhoza kubisa chifukwa chonoti mwina mwacho sanchito kuti chifukwa chani simunamugwire Comrade Ntanyiwa. I was there, ndapita ku Chinkana Club, ndacheza. I'm a free man in my free country, and ndifuna ndikuuzeni, I will be coming
in Malawi because it's my country. Tsiku limene Malawi muzafike podziwa zonoti this is Comrade Ntanywa, ndi tsiku limene boma ili kuchoka chifukwa chonoti awawa ma CID akumatumidwa awa ma CID akumatumidwa kamuchingireni Comrade Ntanywa. They will be watching me, protecting me, whether they like or not. And I'm promising, if the coming government, they will make a mistake, hear me clearly, if the government, they will make me to become Minister of Defense, Minister of Police like Kenneth Kalingoma, or say Anakapachirima, they will be arrested because I got proper evidence for them. My name is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Ndikamanena kunena kuti Shanil Muluzi, ndikamayankhula za Shanil Muluzi kunena kuti anali mmozi wa kubanja kwathu. People you don't believe, but you shall believe. Richard Chimwendo Banda, you don't believe. You kill my own auntie. Ndimamba son, you are sending Agape Kombe, you are sending Malata to look after me, to chase after me. And how many wawa azamva kuwawa ndiboma limene likubweralo. You forgot Agape Kombe anakaocha Escom House, anakaocha nyumba za anthu ku area 25 amene anamwalira. We got all evidence. Don't think that we are stupid. Ngati maesa zonoti Amalawi amene anali 1964 nda Amalawi amene swali sopa nopa. Ndaona picture ya Toyota Twin Cab imene ikunena zonna kuti Comrade Ntanywa akwenda pa galimoto imeneyi. After this program, I'll show you my car which I'm using. Amalawi, I'm not here to show up. I'm here to fight for the freedom for Malawians. Kamlepo Kalua akusakidwa akuti chifukwa chonna kuti Kamlepo Kalua, he is the owner of Limpopo FM. Mukutaya nthawi yanu kunsaka Kamlepo Kalua. My name is Comrade Ntanywa. Nsukulu wa John Chirembwe amene anakadula mutu wa azungu. Ndenga titina dula mutu wa nzungu. Who are you? Black people same like me. Maswera banja Malawi chigawo cha kumadzulo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Programu indi programu ija yankhanga zaona imene imatiziwisa zambiri zimene zikuchitika mdziko mwathu. Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna ndikudziwiseni kunena kuti
kagulu ka anyamata kamene kanapita kuchikangawa kukapanga chipongwe a Klaus Chilima komanso anthu ena aja Maisha Nilumuluzi my auntie ndena onse kagulu ka anyamata kamene kaja kanapita ku Mozambiki kwa sing'anga wina amene ndikutchulireni zina masiku akubwerawa. Sing'anga amene kumene anapita kumeneko kukapempha thandizo akuti sakugona usiku. Chilima akwabwerera usiku anyamata amenewa nda anapita kumeneko kukapempha thandizo kunena kuti mwina atha kumagona. And as I'm talking right now, kagulu ka anyamata kamene kanapita kumbowe kukamenya anthu. Kagulu ka anyamata kameneka ndi kamene kanapita kukamenya nyamata uja timamucha ana achepa. Kagulu ka anthu amenewa kakulephera kugona usana ndi usiku, akangoti agone Chilima akwafikira. Ndofuna ndikuwuzeni kuti anyamata amenewa chimene akuchita pano ndikuchezera m'mabotostolo kuti mwina angati kukhala bwinobwino, koma kuti alowe m'manyumba mwawo ndikugona zikukanika sakugona. Sindikufuna kuatchula mayinawa, taatchula kwakwana chifukwa chonoti even apolisi aku area 15, apolisi aku area 3, apolisi aku area 9, apolisi aku area 23, apolisi aku area 25, apolisi aku Abiwi, whatsoever polisi inaliyonse ya Mulilongwe kuna Tenje kwa Mbwatalika kandi kuti kukanengo akwaziwa anyamata amenewa. Koma chifukwa chonena kuti Richard Chimwendo Panda anapereka ma directive yonena kuti anthu amenewa sakuyenereka kumangidwa, ndeti kuti gulu la anyamata amenewa ali kulephera kugona m'nyumba mwawo chifukwa chonena kuti mzimu wa Chilima ukwabwerera usana ndi usiku. Nde chimene asankha ndikumagona m'mabotostolo. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni azimayi azikazawo anthu amenewa kunena kuti musayembekeze mtendere m'mabanja mwanu mpakana chimene mzimu wa Chilima komanso mzimu wa anthu 9 iwa uzaganize chochita pa anthu amenewa, no matter how long it might be. Koma Mulungu atonesera zona zenizeni. Ndi Amalawi konse kumene mudziwe kunena kuti anyamata amene anagwirisidwa ntchito kukakapa Chilima ndi anthu ena aja pano ali pa mazuzo akulu kwambiri, akulephera kugona mnyumba. Rimpopo ndi Comrade Tanywa. Nonse konse kumene muli tufuna titambasule nkhani ya kulikoma. I have been said kunena kuti zaka zimene tilizi si ma 1964, 1975, 1979, muzaka zimene tilizi ndi zaka zimene tikuzicha 2024. Amalawi konse kumene muli mudziwe kunena kuti nkhani ya kulikoma imene ikuchitikayi, nkhani ya kulikoma
anthu akungobwera ndikumanama kunena kuti aku Germany afuna kugula Likoma Island, komano nkhani yeniyeni ndiyonena kuti Likoma Island angoidusisa kwa anthu aku Germany. Amene akufuna kugula Likoma ndi Nick Chakwera komanso abambo ake a Lazarus Chakwera. Anthuwa akufuna agule malo aja ndi cholinga zonoti azathawire kumene kuja. Nde ndifuna ndikuwuzeni inu nonse anthu amene mukhala ku Nkhatape, anthu amene mukhala ku Nkhotakota, kudwangwa kumatiki, nonse amene mukhala ku Chombo, nonse amene mukhala ku Mazimawira, kwa Malenga Chanzi, nonse amene mukhala ku Ikwendeni, nonse amene mukukhala ku Karonga, ku Chitipa. We need to fight for these people, and I'm appealing, ndifuna kuwauza anthu onse amene mukukhala ku Likoma, whosoever will come there to say muchoke kumalowa, malowa agulisidwa, musachoke, muzikhala kumeneko chifukwa ndi malo amene makolo anu anafikira ndi kumakhala. Mukale kumeneko ku nkhondo iyi Amalawi. We need to fight. Sitikulola Nick Chakwera kuti azikakhala ku Likoma, sitikulola kuti Lazarus Chakwera ndi banja lake azikakhala ku Likoma. Ngati iwowa afuna kutinamiza ife Amalawi kunena kuti atenga ndalama apasa aku Germany, tikufuna aku Germany azapite ku High Court la ku Malawi kuchita demand ndalama zawo kuti abwezeredwe zimene apereka ku boma la Malawi. Endi azayankhule kunena kuti ndalama zathuzi tinapereka kwa wakuti. Koma ifeyo Amalawi, we don't allow Likoma Island kuti ikagulisidwe kwa munthu ina aliyense, kandi wa ku Tanzania, kandi wa ku Zomba, kandi wa kuti. Likoma si kugulisidwa. Likoma is part of Malawi. So Amalawi nonse akumpoto, sinseko ndofuna ndikupempheni inu Lighton Mangochi, ndofuna ndikupempheni, let's defend ndofuna ndikupempheni kunena kuti let's defend Likoma Island. Aboni Kalindo, as I said, I'm still in this country. Let's defend Likoma Island. Amalawi akumulanje, Amalawi akucholo, Amalawi akuzomba, Amalawi akulilongwe. Inutu amene osata Amalawi amene mukunkonda Chakwera, koma Amalawi amene mukukonda dziko la Malawi. Let's protect Likoma Island imene Lazarus Chakwera akufuna kuigula in the name of anthu aku Germany amene anampasa ripoti la feki la ndege. Ripoti limene lija Malawi musadandaule, tikubwera tikufuna tikuuzeni kunena kuti kodi air aviation imaenda bwanji, kodi ndege ikamachoka pa airport. Ndibwera ndi programu imene Malawi ndifuna ndikuuzeni kuti ndege ikamachoka pa airport ikunyamuka kuti ikupita ku Mozambique, isana nyamuke chimafunika ndi chani? Amalawi ndifuna ndikuuzeni, let's not vote for Lazarus Chakwera. I'll die for it.
ndifuna mtundu wa Malawi upulumuke. Ndimamva prophet wina Sabawo akunena zonena kuti Amalawi musamvere mbusa wina aliyense mdziko la Malawi, musamvere shehe wina aliyense mdziko la Malawi. Mulungu watumiza azilonda amenewa ndi Boni Kalindo, Comrade Ntanyiwa, komanso wabakilini Muluzi TV. Mumvere zimene akunena amenewa, chifukwa azibusa a dziko la Malawi onse akutilidwa ndi mabribe, alandira ndrama. Palibe mbusa wina aliyense Malawi amene azayankhule zoyipa Lazarus Chakwera. Palibe mprofeti tu, palibe mprofeti amene ayankhule zoona zenizeni zimene zikuchitika mdziko la Malawi. Dziko la Malawi panopa lili m'manja mwa asatanizimu, ndipo ndikufuna ndikuuze nonse amene mmapemphera ku chachi cha Bushiri, nonse ndinu asatana, whether you like or not. Kamuzipanga defend yourself, ndinu asatana. Mukulamuliridwa ndi mphamvu ya Satana. Ngati mukufuna kunena kuti mulamulidwe ndi mphamvu zenizeni, pitani ku CCP, mipingo imene anasira makolo athu. Osati izi za mapentekoste fokolo. Pitani ku mpingo ukakuzeni Marko 12 verse 9 akuti 1 2 3, osati mipingo imene ikufuna kuapusisa Malawi. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Ndikuti ndikadali Malawi momuno, as I'm talking right now, ndiri ku Chinkana Club. Inu nonse amene mukundifuna mundipeze ku Chinkana Club. Ndikachoka kumeneko ndikandi kunyamuka straight kunyumba ku Chilazulo, kumene ndikasazikana ndi abale yanga, kumene ndi mamawa ndikunyamuka kupita ku Lilongwe kukakwera ndege. Ndipo inu nonse amene mwayikidwa m'maboda kunena kuti muzimudikira Comrade Ntanyiwa, you are wasting your time for nothing. Amene akutumaniwo, as I'm talking right now, atenga ka green ka special blue akumwa. Inuyo muli kumene koko kuyangana Comrade Ntanyiwa, pamene Comrade Ntanyiwa ali ku Chinkana Club waitanisa ka glass of wine 2,500 5,000 mkumamwa. Inu muli kuzuzika ndi mphepo kumene koko. Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Palandu ena amene akunamizana ndi Malata kunena kuti iwo ndazibale yawo a Comrade Ntanyiwa. Let me tell you, mbale wa Ntanyiwa sabwera pa social media kumakuuzani zonena kuti tikufuna ndrama. Reason why azibala Ntanyiwa sovutika. Akoza kumaja Madeya, akoza kumaja Chani, komasanga bwere kunena kuti ine ndine mbale wa Ntanyiwa. Nduna zaboma za ku Malawi ndinopepera. Mukumamva achina Malata, achina Agape Kombe, amene cholinga chawo akufuna ngayiwa wa siku limenero. Ngati sakunamizani ndiye kuti iwo osadya. Ndiye ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti Agape Kombe amene mukuagwirisa ntchito, Amalata amene mukuagwirisa ntchito, pali kansikana kaku State House kamene mukuagwirisa ntchito kwa ku area 23. You are just wasting your time for nothing. Amalata ngati mukufuna yangayiwa ya siku limenero, get my number. Ndikozo kupangirani mukulu
ndikukupasani 50,000 kandi 100,000 ya siku limenelo, mudye chokudya cha siku limenelo. Chakudyaso cha siku linalo ngati muchifuna contact me ndikupasani. Koma zonena kuti mukunamizidwa nda Richard Chimwendo Banda, if you get these people ndamva kuzonena kuti Jessica Bwira, Richard Chimwendo Banda, Kenis Kalingoma apereka ndrama yokwana 150,000 yonena kuti amene atakwanise kumugwira Ntanyiwa pamene wabwera mdziko la Malawi muno, amene yoyo timpasa 150,000. You are just wasting your time for nothing. Ngati mukufuna tima allowance 45,000 50,000 a day, phone me ndikuikirani. Eni ngati musa kukhulupirira amalata ndikutumizirani ndrama 50,000 pa mukulu, endi kumene mukapanga withdraw ndamene aza nene umboni wonna kuti amalata atenga ndrama. Agape Kombe ndikutumiziraniso ni 50,000 imene yoyo mungogula kamugula sopo kani nchere chifukwa mwina mukhozonera kuti ndi ndrama yochepa kwa inuyo, mugule nchere mugule sopo. I just want to give you an example ndi anthu amene akugwirisani ntchito. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Pali mbusa wina amene amandiimbira phone. I'm sorry abusa, manduza zono kuti ndikupase ni nambala ya Kunkuyu, ndikupase ni nambala ya Bushiri, ndikupase ni nambala ya Zikalingoma, ndikupase ni nambala ya Danlu, ndikupase ni namba ya Mukutindani Skefa Chimoto. I don't play shit. I'm not a satanism. Mwafuse anthu ena amene angakupase ni manambala anthu amenewo. Ineyo, I'm not a satanism. Abusa amene munandiimbira pa phone panga kunena kuti mukufuna namba ya Bushiri. I don't play shit. I'm not a satanism. Zimenezo muzikapanga kumpingo kwanu konko. Ineyo ndikupangani expose. Don't play with me. Endingati mukutenga ndrama mukunamizana kunena zonoti timpase Comrade Ntanyiwa ndrama. I don't need your money. Ndrama zanu ndizotembereredwa MCP. Even if you put 200 billion 500 billion, I don't need your money. Ndrama zanu ndizotembereredwa. Mai Jessica Bwira mumayankhula kunena zonena kuti Peter Mutharika ndamene akukhuzidwa ndi nkhani ya ma albino. I feel sorry for you for starting this thing. Inuyo Mai Jessica Bwira choyamba ndofuna ndikuuzeni kunena kuti munathawa kuzipani zimene munalizo madana ndi Malemu Chilima, kumanena zonena kuti chifukwa chani Chilima akupita kukapanga ubale ndi Chakwera. Lazarus Chakwera amakufusirani inuyo. Lelolo inuyo amene Lazarus Chakwera amakufusirani chibwezi, lelolo mukubwera pa podium ndikumayankhula zabwino za Chakwera. Mufuna ndauze kuti akaza Chakwera kunena kuti akabwira ali pamenepo amasupportedwa ndi amunanu kuti akhale mpando umenewu chifukwa chonoti Lazarus Chakwera amafusira akabwira. Pali zinthu zina mukamaziyamba muziziona kunena kuti izi tikupita nazo kuti mukunena zonena kuti Mutharika
ndamene akuzidwa ndi nkhani za maalubino. Ndi chifukwa chani boma la Malawi sili kuamanga Mutharika? Chifukwa ifeyo tikufuna boma limene lizituza chilungamo. Ndi chifukwa chani inuyo mwayankhula zimenezi akabwira munalezera munamwa ambuye mtengeni? Ndiye ndikufuna kukuwuzani kunena kuti Lazarus Chakwera amene mukuachemererawo achita chani mu dziko la Malawi? Anthu amene Lazarus Chakwera apha ndi boma la MCP. Tinali ndi Lisungu Mwakwawa amene anali activist anafa mosadziwika bwino. Raf Kasambala wafa mosadziwika bwino. Kunali Ahmed anafa kumenyedwa chifukwa cha ma demonstration a Lazarus Chakwera. Tipite ku parliament, Achiwaya anafa chifukwa cha Lazarus Chakwera. Inuyo mkunena zonena kuti Mutharika anapha ndamene amapha maalubino. Lero mwamulandira Mtaba amene mulandu wake amayendesa ndi mwana wake mpaka mwana wake anakweza mkono kunena kuti ineyo sindingapereke judgment pa mlandu umenewu, abwere munthu wina pofuna kuteteza m'bale wake. Lero inu mukanene zonoti Mutharika ndamene amapha maalubino. Ajese Kabwira pali zinthu zina zake ukamaziyamba uziziona zonoti ndaziyambazi kodi ndikathera nazo kuti, kodi ndikamaliza nazo kuti. Lazarus Chakwera ndi boma lawo posachedwa pompa apha Chilima, apha anti aineyo. Akabwira munasuta foja wamkulu kapena mmafuna kuchita satisfy mabwana anu kunena kuti you can manage, you know how to talk. Ajese Kabwira lero Lazarus Chakwera mwayandikira inu pafupi sakukufusirani, amakufusirani mmene inu munali kutali. Kweri ya 25 pali munthu wina wathawa ndi ndrama. Be careful. Ndikubwera mawa pali Mphepo FM. Ndikukasaka zina lako wajera anthu ndrama wathawa. Chikumane mawa pali Mphepo FM. Amalawi mashina amozi amene ya MCP amafuna kugwirisa ntchito pakubera mavoti. Mashina amene wasa kugwira ntchito from nowhere asiya kugwira ntchito. Ndipo ndikuyankhula pano akwanamiza anthu kunena kuti akufuna apeze mashini ena asopano, ndipo apeza anyamata aku Zimbabwe, aku Zambia, komanso ma Israelisti. Ndipo ma Israelisti auza anthu a MCP kunena kuti maprogramu amene munatitanira ife mziko muno sakutheka, ndipo chimene chikulepheresa sitikuchiziwa. Amalawi
as I said, kunena kuti ngati ineyo ndikhale ndili moyo, MCP sikuberaso mavoti unless ndimwalire pa ngozi ya ndege, pa ngozi ya galimoto, MCP izabera mavoti. Koma ngati ineyo ndili moyo, anthu awawa sakuberaso mavoti. MCP yazingwa, ikusowa kuolowera, nchifukwa chake ikuyesesa kukumana ndazi bale yanga kunena kuti mwina apase ndrama, mwina andigwire kapena andikhazike ine pansi, koma sizikutheka. Mashina aonongekawo amenewo abayima kaye. Ndipo pali mashini ena amenenso akonzekera kubera iwo mavoti. Mashina amenewo sakugwiraso ntchito. Ineyo chimene ndinabwerera m'Malawi ndimafuna kusateteza dziko la Malawi. Ndipo Malawi ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti mukaponye mavoti anu mosadera nkhawa. MCP sikuwina, ndipo sikupita kwina kulikonse, ndipo MCP sikumaka. Chimene chocho ndi kunena MCP sikumaka mononga ndrama za nkhani kupitaso kukagula mashini ena, mashini amene osagwiraso ntchito. As long as I'm alive, this is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Ba Limpopo, chigawo cha kumadzulo. Ole mugwirise ntchito oyimba, tikuti oyimbawo sigwira. Ku America kuna chisankho oyimba mbiri kuphatikiza DJ Khaled, 50 Cent, Asa Brocky, Jaru, Jay-Z, Snoop Dogg, Marc Anthony, Beyonce, Michael Bolton, Mariah Carey, Janet Jackson, Elton John, Lady Gaga, Alicia Keys, Jennifer Lopez, Madonna, Lionel Richie, Asha, Britney Spears, Stevie Wonder, Osewa amachita sapoti Democratic Party. Koma anthu atavota Republican inawina. These are celebrities with $1 million. Osatiza kuti kuona kumayi kuno. Oyimba topa kuja chitetse. They don't have principles. Iniyo mukudziwa Dalu anatiuza posachita pompa kuna kuti chakwera atulipa sudindo, mafuta, fetreza, chilichonse chakwera. Nthawi imene matusa nyimbo imeneyi 2 lita ya mafuta ophikira timagula 5,000. Lero 12 people. Oyimba ameneyu wagulisa ufulu wake ndi ndalama zakuba. Akwaku, making your own decision without anyone's permission, that is freedom. Amene anamenyera ufumu wa dziko lino akanakhala ajira ngati Joseph Gaza sitikanapeza independence. Kuyamba anali ku DPP, 2012 anamwalira Bingu anapita ku PP, 2014 anapita ku DPP, lero ali ku MCP. Ku biology timanena kuti musician without brain alibe special brief imene machita guide pamwe wawo. 2016 Hollywood stars oyimba otchuka anali pambuyo pa Hillary Clinton. Chisankho chitabwera Donald Trump anawina. Leronso oyimba ena kumalawi kuno akuona ngati akhoza kuyinisa MCP. Inu analepera china Jay-Z kuyinisa Clinton Dalu Nkajani. Komanso yeyu mumbiri ya dziko lapansi anawinyisapo ndani. Ndikuwuzeni oyimba ku America ngolemera amachita fandi kampeni ya Hillary Clinton ndi cash. Pamene awa kumalawi kuno akudikira agayidwe ndalama zakuba. Taonani Likoma Island akuyigulitsa. Ndalama zina ndikunena pano apasidwa kale. Boma
anapeza kampani ya ku Germany Augustus Group kuti igule chilumba chimenechi Likoma Island Chizumu Island kosekuja akugulitsa anthu okwana 10,000 akwena kusamusidwa ku Nkhata Bay ndi Kotakota akulu boma ili tikalika pamuyeso is one of the worst welekeza maboma onse takhala mbuyo ndikupasa chisanzo anthu amanyoza muluzi kuti sanapake chilichonse mmodzi wati muluzi anamanga zipatala 4 zazikulu dziko muno chakera manga chani Mutalika anamulira 6 years anamanga ma technical college kuzungulira dziko lonse la Malawi Kasungu Mchinji Zomba Chitipa anamanga kusalekera chigawo chimene kuchokera ngakhale Northern Region anaitukula kuyerekeza Chakwera Ngala College Songwe Road Ruby Stadium madzi a Mipope anaikidwa maboma onse akumeneko inu pamene Chakwera kugaliza zogulitsa Likoma Mutalika anamanga Gender Edingen Road Kasama College Zuzu Nkhongo Road Kalonga Stadium kuyambira kalekale MCB mapita kumpoto kuwapanga misonkhano komanso kulonjeza maloto osateka akuti odolichirwa Mosoriam Rumbi Nyika Road Odolichirwa International Airport chakufa chihana Mosoriam Kalonga Lake City zonsezi kulibe chitukuko cha nzeru wamanga kumeneko ndi Chikangawa Ndikatera sofa Mpopo FM ine comrade Ntanywa tati tisiyane pomwe pa Malawi mawa ngati Mulungu alole tikhala tikusiyana ndikhala ndikuchoka mdziko la Malawi kubwerera kumene ndinapeza kamene ndimakasamira Ala comrade musatisekese ndithu ndikhala ndikubwerera kumene makhala ku Namibia ndikhala ndikubwerera ku Namibia kumene ndimakhala kumene ndikugwira ntchito Ambuye audaliseni chigawo chakumadzulo nkhani yayikulu ndiyonena kuti Likoma Island amene akufuna kuigula ndi Nick Chakwera komanso abambo ake komanso nkhani ya matogeti ndi Amumba ndamene akufuna kutenga matogeti wa nkhani ndiyonoti afuna ndalama zopangisira kampeni 2025 koma Malawi chimene ndingakupempheni ndichonena kuti tavutika kwa zaka 4 kodi kwa chaka chimodzi ndi chani palibe chimene chilipo amabungwe osiyanasiyana atenti thandize madera athu amene akusowa thandizo lathu kufikira pamene Mulungu atithandizire kuti tiponyeso mavoti mwapadera ndikufuna ndiyamikire executive ya DPP nimafuna ndikupempheni kunena kuti tatipesani tikakuimbirani matelefoni musaone ngati kuti tikupemphani ndalama yayi koma tikufuna tithandizane nanu chifukwa ngati mukufuna kupulumutsa dziko la Malawi gwirani ntchito ndi ma SOCO kuti tipulumutse dziko la Malawi. Aboni Kalindo akakuimbirani foni musaone ngati Aboni Kalindo akufuna kupempheni ndalama kuti mwina kunyumba kwawo ti kulibe ayi koma Aboni Kalindo akukufunani chifukwa chonena kuti palipena pamene pakufunika kuti inu a opposition mutengepo gawo. Ife cholinga chathu ndikupulumutsa dziko la Malawi. Ino opposition nthawi zonse timayembekezera kunena kuti opposition ndimene izakhale
yolamulira dziko. Mukabweraso mmenemo mukapangaso zopepera mutionaso ifeso tauza Malawi kunena kuti izi si zimene ife timafuna. Ndene mafuna ndikupempheni kunena kuti tiyeni tigwire ntchito. Pomaliza ndifuna ndiuze Amalawi onse amene anamva speech ya Amukito. Amukito anthu ena akhala kuyankhula pa social media, hey Amukito MCP, Amukito MCP. Amukito is MCP. You know, when you are overjoyed umakatha kukayankhula chinthu chimene iwe sukanayenereka. Takhala tikwaona tu anthu airiyo chairman akuchoka chipanichi kubwera chipanichi timati mutiyankhule molomonoti anene kuti UTM. Airiyo chairman tu anayankhula kunena kuti UTF, anthu nkumaseka. Imakhala overjoy nkuteka anthu ena a DPP akhoza kuona ngati Amukito si munthu mmodzi wa DPP. Amukito ndi munthu mmodzi wa DPP, ndipo Mutharika amadalira Amukito. It was a mouth mistake. It was a mouth mistake. Kama imatha kuyankhula inu munaona tu Auladi Musa atapita ku MCP anayankhula za DPP. Inali mouth mistake. Amafuna kuyankhula sa kumene ali ku MCP, koma it end up to say DPP. Mouth mistake. Ndeti ni mouth mistake tichito collect. Amukito ndi weni wa DPP, ndipo magazi yake nda DPP. Ndeti mafuna Amalawi ambiri tikuuzeni kunena kuti musayankhule zonena kuti Amukito bwanji mwakuti hayi. It was just a mouth mistake. Ndi Amalawi ambiri akuyankhula za Tupere Muluzi. Nkhani ya Tupere Muluzi ndibwere nayo mawa kuti ndiyankhule kwa mtundoso wa Malawi kuti mutimvese bwinobwino. Nkhani ya Tupere Muluzi chifukwa anthu ambiri atupere walo wa MCP, atupere walo wa MCP. Palibe chimene chingachitike ife ali Mpopo FM osadziwa. Mawa ndibwera ndi nkhani ya Tupere Muluzi. Mpopo FM with Comrade Ntanywa. Club Junta, building better Africa.